Mundo mwete kuweni kiombe mwana aiga siano koleta chinsi yagara kinoro mwenye kiombe mabera ali atali mundo kama sema shinye kama Sasa malika nguru kwa katoka por Masuru pa Central Ward kulingana na tu ara aligere ili amagendo ye county ya Kisii mugawa na Simbarati ako kulingana na miaka 10 bali bale ko bakolete oyo temire kandi mugawa na tayo ura akole oyo abaruro na bagoja baraikere egasime gawa na Simbarati akole gobona senyo mpe ne yamabere igo twalenga na macha okolire bikode paka no ntu akumiri paka to atebenga como menda tolege pindi kende na ndege kwera nyale kana ntomo gusukigo chigoro agenda gokora abakenya bonse gas piamon Kiogoro, Obarancho, Kitutu Central, Yakiweko, Mugiakumu, obuchabu bwonsi bino bokoletuga lakini bokubaganwa kezi gekugunda amasabo y'amatoto ekubiku ensemeya ebintu kibiba kitirega muna chigurwe town okonyora abantu babaganira obuchabu ego ikagaiga yaswa maria era sore maria emashini eri ya separate ulibo kugunda bwensi free kendiyo zige kugunda ngekobe kwenyombe nyombe ego tware amakonda akorugunga black soldier fly amakonda aya chinsa 24 chaonchoera makimari na kirigento yabera makonda ina arenda yechigo kone chombe ono ojabu muroje town yebwensi chianga na kirigento chichuba cyamanya kubatugaiga chichuba cyatu cyabe ebisara cyabe kwamo chianga cyaba cyabe kwamo mungana naro kurukunga meri ngacho iwana kabere bila mwara no amabera itubona toja kwanza bae umutinyo nanerete chimashine kibekireme twansire kugura mabere engombe ya urasima teba sokwegwe meseke wewana esengenje mashine elieko cha kuya mabera ali lasime pimera ngaki amarunaro ego nya amarunaro ro mabera ondiri kugura bakolire ngankwanyete bitume bigundo igendo ikoro kwa aflatoxin meroro mabera itali kugura nkwabe gita mache mashine ate ba mache ali gaiga aetane ti ali yengombe akwangu onye gogo kama ne na koboko na ndi kwa bwata amalionye gaichire eukana amalionye na mangara ali
ara amabere ekera mabere aya etoja kukoha abana abake n'abantu bande nabakunyuka enyingi igo inu mwanyore bahati nino abantu abatangani bochaga ndazi ko bachallenge ngaki ono mubwate sabali ntanga nazo mwenye kole nobolema chiombe natebire nyasaye ka wanje tami yane yakabere tindaiti ko promise one tami yakabere indaiti ndero sininyo ali chibesi kisaine torosia chinyomba 10 nyumba 10 elia towoje twarose 0 gezi abantu naye n'abantu 10 akatwabiki Bekari yemigati no hermaye ganje